Usalele ngeli xesha. Usembizeni. Nto kukutya hlohla na ufana nje nontsika nje. Umntu endimkade lo. Hayi, ifuni wena leyo. Wephumzile bhetye bhetye ndini le ndoda. Ya, yinto enyokokoko uzawugqiba ni ubhisi notywala phambi kwakho. Kawutsho Phumzile. Ma. Uphi umzukulwana? Ndiva ngomakoti. Uthi ungxothile umntana ngenxa yegusha netakane. Ingaba nyani lona? Ewe injalo mama. Injalo. Ndiyigxothile laa nkwenkwe. Kuba lokho ayizuhlala apha kum endlini. Itye ukutya kwam. Ibe imfuyo yam ingaphelelanga. Ngunotshe lowo. Mayikhangele. Phumzile ukukhohlakala okunje. Umntana ehle ntante esenyuka isitrato esi ekhangelana nale gusha nelitakane. Hayi, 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 ukukhohlakala oko. Enkosi kakhulu ke mama ngokumxelela utata. Andiyithandi le nto utata yenza emntaneni nam. Tyhini. Ugxotha umntanam apha emgxothela nje igusha netakane. Andiyithandi. Ye mfazi ndini, uthule wena, ndakufaka ibhunguza. Eyam nomama ingena, awuthethi wena nxa ndithetha nomamam. Ingathi undilibele futhi. Eyam nomama, nxa sindithetha mna nomama, awungeni ndawo. Uthule ne. Mama, ndisaphinda nangoku. Ibalulekile le mfuyo. Siphila nje mna nawe sisitya kamnandi yile mfuyo. Akazubuyi ihasi apha kweli khaya, akazungena la gate. Ingazange nalitakane negusha yam. Phumzile, Phumzile. So uthetha ohlobo uthetha ngalo nje nonkosikazi wakho ungabi nambheko kanje uyifundiswe ngubani loo nto leyo? Zange ndakufundisa olo hlobo mna. Hayi, la ihasi uyafuneka apha endlini. Ndandiva ndithini? Gxotha umntana ngenxa yetakane negusha. Tyhini, wakoyiva phi loo nto? Pheka. Iphi le kwekwe ngoku? Iphi imfuyo yam? Phendula mfazi mani. Tyhini, nazi isitwana, sanaphi, sanaphi, sanaphi. Yema kodini. Iphi igusha yam nentakane layo? Azazi tata. Yem, sathi undicela imfishimfishi apha. Akulalwa namhlanje la gusha nelatakane lingekho phaa endlini. Tata ngalala xa igusha netakane tata. Efuthek mana makothi hambani man. Endlini wena. Befana bathi siginyeni indlela Tyhini, badini Phumzile yintoni le nto uyenzayo? Waxhela igusha ngobusuku. Yemani, ungazondibuza imfitshi kwam man. Hayi kodini wathetha ngolo hlobo kum. Ndiyakuzala. Ndingumntu takamwa. Yantsika ntheku kwam man apha. Tyhini, hayi uyathakatha. Hayi uyathakatha. Khandimfele. Kwaye ndiyayibona le mfana uyikhweleyo. Indala. Wenzi. Khawuthi. Usibize ntoni apha? Thetha, thetha. Hayini torho. Ingxaki ikhona. Ingxaki ikhona. Ndivile wena ngeempukane eziluhlaza. Into yoba le ntombi le yam ifike emzini izithwele. Hayibo, hayibo. Seyingaka. Salapha. Akekho omnye umntu ozawuphinda athethe.